Tere taas kõik YouTube'i vaatajad. Täna oleme me vaatamiseks valinud Cyberhome'i CD DVD 402 DVD mängija. Tegemist on täiesti tavalise DVD mängijaga, ei midagi erilist, ei mingit salvestamisvõimalust ega midagi. Lihtsalt täiesti tavaline igapäevane DVD mängija. Päris korralik. Ja töötab ka, päris korralikult pult on muidugi puudu, aga universaalpuldiga saab kõik ära teha. Sellel on Dolby Digital, siis on video CD, siis on digitaalne video ja audio, DTS ja MP3 võimalus muidugi. Sisse välja lülitamine toimub täiesti tavalise lülitiga, mitte selle momentaalse lülitiga, nagu ta videomaksel. Siis on meil standby tuli, see on muidugi ekraan või display, kus siis on aeg suuremalt osalt. Ja märgib ära ka millega tegu on, kas CD, DVD või ükskõik mis. Siis on eject, siis on play, pause, stop, tagasi kerimine, edasi kerimine. Ja siis on eelmine lugu ja järgmine. Nii, taga on meil muidugi RGB-s kart. Siis on meil analoog audio, siis on meil coaxial ja siis on optiline audio või digitaalne. Siis on märgitatud audio ikkagi. Ja siis on meil video ka, tavaline ja S-video. Siin on väike võre selle jahutamiseks ja siis muidugi power connector. Siit kohast on näha, et tegemist on Cyberhome'i omaga. Nii, siin on veel toodetud augustis 2002. Väga korralik. Võibolla mõne koha pealt on värvi natukene maha läinud ja mõne kriimud on ja selle firma logo, mis peaks siin olema, on kuhugi kaduma läinud. Aga see on natukene eriline. See pole täiesti tavaline VHS või DVD mängija. Selle sisu on hoopis eriline. Ja vaatame sisse. Kinni hoitakse seda mõlemalt poolt kahe kruviga ja tagant kolmega. Võtame kruvi välja. Nii. Nagu te näha võite, siis on siin päris palju tühja ruumi, praktiliselt terve see osa on tühi. Aga see DVD mäng on eriline sellepärast, et vaadake, mis DVD lugeja sellel on pigem. See on täiesti tavaline arvuti DVD lugeja. Sellised on suhteliselt vähe, keegi on siin sees käinud sellepärast, et siit on see kate maha läinud, aga selle parandame ära, sest neid katteid mul on ja natuke liimi ja toimib väga hästi. Keegi oli siin korralikult jõudu kasutanud, sest see oli katki siit täiesti murdunud, selle ma liimisin tagasi. Ja transformaator on ka natukene paigast ära lihkunud. See toitesüsteem, mis siin on, on ka lahti. Hoitaks ainult ühe kruviga ja üle jäänud kaks on pisikesed postid, aga nagu näha on nad ära murdunud sealt. Siin on power lüliti ja siin on kogu see süsteem. Tegelikult siin ei olegi eriti mitte midagi. Siin on ainult audio ja video süsteem ongi siin ja see on ka kõik.
eriti selle süsteemi peale siin midagi ei ole, see on ainukene plaat, mille peal on mingit riistvara, aga see on ka kõik. Seal lähevad mõned juhtmed. Noh, nagu te näha võite, siis täiesti tavaline Molex on siin. Siis on 40 pinnine või 42, kohe ütlen, 40 pinnine ühendus nagu tavalisel arvutilgi. Noh, ja siis väik süsteem ja siis kaardi ühendus ka. Aga jah. See oli täiesti üllatav. Selliseid näeb ikka väga-väga harve. Aga nagu näha, õnnestus üks selline isegi leida lõpuks. Aga tänan vaatamast järjekordset videot DVD mängija kohta nimega Küberlink CH DVD 402 ja kindlasti subscribeige.